Ado, Pak? Ah, ko lah sakik bana kaki, Pren, ah. Oh. Wah, layua, layua. Dari parak, Pak, tadi? Iyo, awak dari parak tadi, ya. Ko kaki lah mananyuk donyo tibo siko, ah. Layua, layua rasonyo, ha. Ah, tunggu dah, ambo bali ubek yo. Manggendong apak dah talok mo doh, Pak. Ah, ndak, ndak bagai doh. Ah, ambo bali ubek dah. Iyo, balilah ubek yo, Pren, ndak muah doh. Sakik bana kaki, ah. Iyo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Bang, ado ubek, Bang? Ubek apo itu, Pren? Ubek untuak awak yo, Bang. Untuak ubek apo itu? Ubek kuat lah, ya. Ubek kuat, ado yang luar, ado yang dalam, ado yang di luar. Tapi lebih mujarab yang di luar. Yang di dalam ndak kuat. Lai, lai, lai lo. Tapi yang lebih mantap, lebih mujarab, obat yang dari luar, dari India, untuk jawi jantan simental bisa. Oh, gitu. Kalau untuk urang awak bisa mamakai? Bisa, bisa. Tapi jangan lupo, banyak minum air putih. Kalau mau tidur, bersediakan air putih seteko. Ah, itu. Ah, besok paginya itu langsung clear. Ya. Sehat walafiat. Mana obatnya, Bang? Ah, ini. Tapi harga agak lumayan, Tek. Ya, berapa, Bang? Kalau obat dari India, 30.000. Ah. Ah. Kalau yang di dalam, 20.000, 10.000 beda, tapi lebih mantap yang di luar. Ah, yang di luar aja lah, Bang. Ah, ini obatnya itu tuh. Tapi jangan lupo, banyak minum air putih, bersediakan air putih sateko dalam kamar ya, mau tidur. Iya, Bang. Ah, besok pagi lah bangun, langsung hilang penyakit semua. Ah, iya, Bang. Ah. Ni obatnya, Bang? Iya. Ni uangnya utang dulu ya, Bang? Utang. Ya. Ah. Nanti kan aku bayar juga, Bang, ya. Ah, ya, iyalah. Ya, inilah, selamat hari raya lah. Iya. Abang. Ya. Ah, Pak. Lai ubek tu, Pren? Ah, ko ubeknyo, Pak. Ko ubek makan siang. Ah, ko ubek makan sonjo. Untuak malam. Jadi, duo macam ubek. Duo macam ubek, Pak. Iko nan untuak malam ko, untuak ka lalok. Ya, untuak lalok ciek, ko untuak makan pagi. Ah, iya. Jam 2 lah. Ah, jam 2 beko makan. Ya. Ah, jadi di, ayo makan kali. Kini tingga lah, Pak, sakali yo. Oh, iya. Bapak amak tu. Ah, jadi, jadi, Pren. Ka apo? Iya, iya. Ka rumah. Iya, jadi, Pren. Apo ubek nan makan ko, lah basah-basah rambuik awak, awak lah gaek, makan jo ubek, ah. Ubek a tu? Ubek apo tu? Ah, minantu awak tu bali, si Pran mambali tadi mah. Ayo, Pran tu. Ah, paliang-paliang yo lapor ka lah ka tuntuik ka minantu tu. Ayo, indak ado tokok Pran tu mah. Biasolah. Amuah tu. Cari lah, cari. Mano yo Pran tu? Ayo, indak ado tokok Pran tu mah. Oi, Mak, ndak tahu awak tu, Mak. Ai. Yo. Ah, lari, Mak. Lari, takuik, Mak. Ah, Pren, Pren, ado lo ubek itu lebih mantap lai. Ah, den ndak nio ubek paten tu. Ado yang paten lai. Ndak do, den ndak nio ubek paten tu. Ah, tu ah. Ampun. Ah. Duduk, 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 duduk. Ah, duduk, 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 duduk. Apo pamasalahan ni, Yu? Dak ado kusuik dak ka salasai doh. Dia lah sampai-sampai model ko baiwak-iwak, ko undi lah basonduak doh nampak di ambo. Nan dapek itu lah model tu lah. Apo masalah? Iko ubek dagiang, mintuo ni dagiang ubek dak ado manakah, sia lah. Boleh kan sehat kan dak bagai. Dak ado, dak ado bagai, awak nan marasai nyo. Pai manggaleh dak jadi, turun manggaleh dak manggaleh awak jadi doh. Latiah awak nyo. Lah. Ah, dah. Ah. Jahit bana. Model tu lah, Di. Ha. Awak lah tahu di masalah, yo. Baso nan si Peren ko, ko kan mintuo Peren kaduo ko. Iyo. Ko mintuo laki-laki, ko mintuo padusi. Diagiah ubek kuat kan itu kini ko. Ubek kuat untuak mintuo. Nan keceknyo inyo nan untuak inyo, ko model tu. Ah, jadi nan masalah iko ko, partamo kini yu ambo syarat. Kalau saandainyo awak sabagai istri tu, tu memanglah kewajiban istri lo tu, lah memanglah sangajo ditantang jak dulu sawakatu kito ka nikah, pelayanan kapado suami. Jadi, jan mako kecek ati ni, Yu. Lah biaso nan di. Ah, nan, ah, yo lah biaso nan di. Kalau nan Mak Boy, ah, tu lah sansaro mambawa nikmat kinyo nan di. Untuang dinyo di. Ah, jadi nan kaduo kapado si Peren. Ah, apo deh? Kalau Peren coliak urang nan ka dipogoran dulu. Oi, ko mintuo awak, ko pabisan awak. Lah joleh mintuo awak tu, bagi ajo ubek kuek India tu, tu. Dak kuojo namo kuojo namo tadi. Eh, sangko ti ambo, Buya, kok dek sehatnyo dewek kan, itu ambo. Jadi, ndak tahu ambo ubek dia tu. Jadi, ubek kan itu. Ubek makan namo. Dek sayang, dek sayang ka mintuo. Dek sayang mintuo ambo deh. Ah, di lah. Ayo, malo tahu ambo yo, Mak, deh. Ambo dak tahu, dak tahu. Ah, di lah. Di Peren bisuak jan diulang-ulang jo tu, Peren. Ah, iyo. Ubah parangai kito lai. Ah, nan kaduo kapado Bang Ramli. Bang Ramli nan manjua ubek. Ah, ubek nan bajua ubek kuat. Ah, jo cubo coliak tas eh. Ya. Apo-apo isi ko. Ado yang lebih mantap lagi. Ah, tu. Ah, kuah cukuik. Ah, Bang Ramli. Kalau kito bajago ubek, nan partamo dulu harus ado izin usaho, SIU namo, surek izin usaho. Nan kaduo, Bang Ramli, harus ado lo apoteker untuak ka maresep ubek, supayo jan salah-salah ubek urang beko. Ko contoh, nan mamboli urang kondu lo. Tontu lah iko kajadian. Ah, ko model ko ubek datang dari India. Ah, ko ubek dari Cino. Ah, ko nan godang ko, ko. Ubek simental. Iko untuak jawi simental nan jantan ko, ko. Apo dek ko? Tontu iyo manggogak kandang baliau. Eh, sakali dak kiro, Mak. Jadi, iko nan bagian kinyo patang. Iyo, itu lagi ka, Mak. Kabak. Patuiklah basah buah bini pagi. Eh, biaso. Baliak muda-mudi. Baliak muda-mudi, ya, Mak, lagi, boleh. Ayolah, ado, ado. Ah, jadi nan awak ko, ko samo maklum dek awak tantang iko ko, nan ubek jan dijua tanpa apotek. Nan si Peren urang tuo awak, nan mintuo awak jan dipagoran. Dek Ni Yu alah kawajiban kito sabagai istri. Nan Daboy sansaro mambawo nikmat. Ah, bialah. Kok preman inyo ni kecil? Eh, yu kiri sakali. Terima kasih, sabananyo kami ngantuk.